Aga je ro lempar jumrah, Ustaz? Setangnge gaje irempe atau aga? Ternyata tabe hakikinya, iya ko to malempar jumrah, sininna ero sifat-sifatta okko lino, pada saat maddempekki tabbiangngi. Lemparan pertama umpamanya, "We Puang, uniakangngi tennapodo manakalettuka okko Pare-Pare, de nakumannanna okko lakkaiku." Allahu Akbar. De? Iya. Jadi sukkuruki idi pole Makkah. Iya. Iyaro purae palejjai ajena okko tana Makkah makkotoparo Madinah, sukkuruki pai. Iya, nasaba magi dua jancinna Puang Allah Ta'ala. Ustaz, haji atau umrah? Kedua-duanya. Iya, ko de taulle haji, umrah tona. Iya. Pole manenni ga umrah? Tapi, Ibu, iya ko lisuki matu, iya pole mammanasi, tapudangi bapakna. Makkeda, "We sayang, meloka lo Mekah." Iya. Meloka lo umrah. Oh, tapudang memang ni. Makkeda bapak, "Lo lalo nako sayang, de je gaga maccakki tu." Iya. Ustaz, iya tu lo Mekah, Ustaz, to megai pa duina, tabe salah pahangi. Iya tu to lo Mekah pa ibu tania to megai duina. Jadi, Ustaz, iya tau lo Mekah tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko naobbi ni Puang Allah Ta'ala, insya Allah akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iya ko meloki maccarita to mega duina, Pak Ibu, engkaro. Bali bolaku okko Penrang, Pak Ibu. Tellu tingka bolana, maka ega otona, maka ega duina okko bangnge. Depa nalo Mekah lettu makkokkoe, mapa nangka, Ustaz? Cina. Kalau tangasse aja na to serius ladde. Jadi tabe Pak Ibu, tania to mega duina lo Mekah, to yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Makanya napaguru kita panritata, iya ko meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Mekah, di sujud terakhirta sebelum kita masuk di manasik, sebelum kita angkat kepala kita di sujud terakhir, iya natabawa oleh-oleh lise. Jangan angkat kepalata, Bunda Besti, sebelum berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Jangan angkat kepala kita sebelum berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doanya? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Insya Allah istiqamah. Barang siapa yang istiqamah membaca doa ini di sujud terakhirnya, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum nalejjai tana Makkah. Ulangi pemeng, Pak Ustaz. Pakkolingi? Ulangi pemeng. Tabe, aja ne pakkolingaki. Ada video kamera di depan kita, insya Allah. Manasik haji kita pada hari ini didokumentasikan oleh channel YouTube. Insya Allah besok kita bisa upload buat di sita ita. Iya. Nama channelnya adalah Nukman Besti. Iya. Oi, Bu. Oi, Bu. Biasa manoki manontong YouTube? Oh iya, tabe Bunda Besti. Iya, ko manontong-manontong YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Iya. Itu nama channel saya, tabe di. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe Besti, di. Subscribe maksudnya. Iya. Doanya di sujud terakhir, Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, madodonni je memori, Ustaz. Ponnoni memori, Ustaz. Macoani, de'na yulle makkapalae. Wedding gai pabbasa Indonesia, wedding. Jadi, iya ko to massempajang sujuni, iya ko de tapalai bahasa Arabna, tapabbasa Indonesia bawanni. Wedding gai pabbasa Ogi, Ustaz, wedding. Cuma de'mi nawedding napalleto lila. Iya. De'mi nawedding apa sana? Ipau, tapi nayakia wedding ibaca ilalang ati. Iya. Nasaba de'gaga bahasa Indonesia, bahasa Ogi ilalenna sempajangnge. Appanna panna engka bahasa Ogi, bahasa Indonesia, de' nassa sempajanna siddie atanna Puang Allah Ta'ala. Makanya ilalang ati. Iya. Jangan sampai setengah mate naki makkapala, berjamaah ki okko masigi e, tulaleng menaro taengarang. Allahumma, Allahumma. Ah, gajero naseng ero ustaz, ya Allahumma. Menreni Pu Imang, Allahu Akbar, mappikkiri mopi alena, ya Allahumma. Nambah sisengi doa makan, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Jadi, iya ko de taulle pabbasa Arab i, tapabbasa Indonesia i. Papa bahasa Arabna, e Puang, talengnga kasi dalle Puang, bara weddingngi ulejja tana Makkah makkotoparo tana Madinah. Iya. Di, Ibu? Tapahani? Jadi di sujud terakhirta, Bunda, aja takka ulutta sebelum taellau ye. Yapa je tu idi tuli melo millau Makkah. Tapi de nangka taellau secara khusus ko Puang Allah Taala. Iya. Tuli melo mi, iya, iyaro ko engka dui, iya tollo Makkah. Tapi ternyata Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja moje jolo na dui e, nasaba magi, iya ko naobbini Puang Allah Taala, insya Allah akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Iya. Kemudian, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, terutama na okko perjalananna manasik hajina Ibu Sukma. Insya Allah tanggal 10 Ibu Sukma akan berangkat ke Mamasa. Nasaba beliau ini naik lewat Mamasa. Iya. Nasaba iya ko meloki mendaftar makkokkoewe okko Parepare we, 24 taung lebbi nappaki menre. Jadi tabe, Bunda. Iya. Iya ko koki Pinrang, iya ko mendaftarki makkokkoewe 47 tahun nappaki menre. Iya, jadi ko 40 ni taung nappaki mendaftar, wedding jaji lato-lato ni nato menre. Iya, ko lato-lato toki, ko de nato mancaji, ko de naburu buku-buku ya, ko colero nakke buru ya, jadi tabe. Iya, ko de taulle haji e, umrah tona. Oh, Ustaz, de je ku melo, iya lo Makka, Ustaz, iya ko umrah mi, de je gaga tambahan nasengnge. Wah, lino mi nalellungi. Di, pangka toje tu ibu-ibu, de namelo lo Makka, iya ko tania aje lompo. Nasaba magi, mabbissa penne mopi naseng iya ko engka masara keluarga e. Iya, di? Jangan ko ngaji. Iya ko masara Pung Aji tu, na de nalabbissa penne. Magi, iya ko engka cara, Pung Aji, Pung Aji. Iya, segi, segi. Iya. Opa, de je ku melo lo umrah, iya melo malo Makka aji lompo. Mabbissa penne ka materru, iya ko engka carana keluarga e. Kade lakke na kenro na kitu pale melo malakko dui. Nasa ajjama ko ayah. Masya Allah. Weh, napoles melo na ciori. Jadi tabe, Bunda e, di jaminannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya. Ya. Jadi, haji dan umrah berarti kita sudah menginjakkan kaki kita di tanah haramnya Allah. Janji Allah, barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, surga dijanjikan oleh Allah. Kemudian insya Allah mati dalam keadaan husnul khatimah. Kenapa? Apa istimewanya, Ustaz, ya ko loki umrah, ya tiari ko loki haji? Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, siseng mokki massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, iyapa napada appalanna iya ko akkasisebbuki massempajang okko pao bali. Iya. Oh, pao cukkae. Oh, pao bali. Iya. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, iyapa napada appalanna iya ko akkasiratuki sebbu massempajang okko pao bali. Iyaro yaseng akkasiratu sebbu, Pak Ibu, sisaki massempajang loro okko Masjidil Haram, akkasiratu pi sebbu okko ewe. Itu artinya 100.000, 278 taung. Tarekeng-rekeng dikira-kira. 278 taung massempajang loro tau okko ewe, sisami massempajang okko Masjidil Haram, nappa pada appalanna, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabehe, tapassa-passa aleta lo Makkah. Iya. Tabe idi, Pak, tapassa aleta lo Makkah, Pak. Jangan sampai mate ki pada depa nengka talejje tana Makkah, Pak. Sesekali ki mate. Iya. Namaega maneng je duita tu, iya ko kuita maneng ki je tu, mitau mi iya ko pole ki de gaga balanca. Iya ka makkoro alasanna je ibu-ibu itu. Ai, neko kuita maneng ki je engka je tu lawatta, bai. Maloppo maneng je te. Iya, tabalu itu, Bunda. Iya tu lawangnge nallagai wija-wijatta mate ko mateki. Tapi iya ko appalanna haji, appalanna umrah, insya Allah itulah yang akan menunggu kita ketika kita sudah berada di alam kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabalu maneng itu. Ayo. Oh, haji maneng ni pale. Tabalu maneng itu ngaji, Ibu, tabalu. Iya. Apalagi masoli ulawangnge makkokkoe. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tadi Ibu Sukma, sebelum kita berangkat dari rumah, iya, lanjuni apa? Singkani, insya Allah tette 2 atau paja na, Dek? Iya, tette 2. Ibu Sukma, sebelum kita berangkat dari rumah, bundaku, maliwa ni je tangkalinga, iya, nasaba biasa naki mammanasik, di. Apa tujuannya manasik kita pada hari ini? Tania mana makkada melo ipaguru Ibu Sukma makkada tabe, patapakkoi, tapakkoi, tapakkoi. De. Tapi tujuannya hari ini seperti yang disampaikan oleh orang tua kita, Pak MC, makkada iyaro purai sisala-sala sibawa Ibu Sukma. Terus saya dampak-dampang anak makkokkoe. Tujuannya kita laksanakan manasik hari ini, melo mi pasipulu-pulu keluargae. Iya. Cuma dibungkus atas nama manasik supaya engka manekki pole. Iya. Nasaba iya ko de to mammanasik, nayundangi makkada, "Acara aga jero naundangki Ibu Sukma ro?" Tapi iya ko ibungkusi acara manasik, insya Allah hadir manekki, tujuannya satu. Weh, tabe he, loki sia dampa-dampang alena Ibu Sukma nasaba magi. Iya kasi perjalananna Ibu Sukma e, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya mina yasengi salama rewa iya ko engka pungan lisu ko bulan. Iya. Perjalanan haji itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sunga. Iya. Makanya untuk melaksanakan haji harus kuat fisik, harus kuat mental. Kenapa? Perjalanan haji, ibadah haji ini luar biasa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maega tau, majjuta tau, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, inti dari manasik kita, acara kita pada hari ini, melo mi siama-ama barasarekkommengi. Tabe he. Engka gammaka si bali bolana Ibu Sukma pura napadi-padiki atinna. Iya, pura gammaki tersinggung nasaba ada-adanna Ibu Sukma. Pura gammaki tersinggung nasaba ampe-ampena Ibu Sukma. Tabe he, taddampengi mi kasi essewe. To siaddampa-dampengang. Apalagi orang tuanya Ibu Sukma, engka mopa tomatoa. Oh, mate manenni. Oh iya, tabe. Tello doang Ibu Sukma. Insya Allah. Keluargana, silessurenna Ibu Sukma, pura gammai maccekke-cekke nyawata nasaba pangngaukenna kasi alena Ibu Sukma, taddampengi kasi essoe nasaba mali, magi melo kasi jokka mabela, dia akan pertaruhkan nyawanya untuk melaksanakan ibadah haji di tanah suci Mekah. Inilah tujuannya pada hari ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namun pun begitu, saya harus sampaikan ki juga, menyampaikan nasihat kepada Ibu Sukma makkada tabe he, sebelum jokka ki Bunda, harus mandi ki dulu, lalu kemudian setelah mandi melaksanakan sholat sunnah safar. Ya, ko melo naki mangujung lo mamasa, massempajang sapara memenni. Karena pammulani ro terhitung bahwa kita meninggalkan rumahta. Ya, biasa naki kapang paguru massempajang sapara. Iya, sholat sunnah biasa. Iya, sholat sunnah perjalanan, sholat sunnah safar. Ya Allah, saya berniat sholat sunnah safar dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Kapan dilaksanakan, Ustaz? Iya, ko tette siaga melo to jokka, Bu Sukma, tasalai bolata, oke. Iya, ko tette 10 ele melo tasalai bolata, tabe he. Ya. Iya, tette 10 melo tasalai bolata, nasaba, apa senna, sebelum jam 10 itu musti pakanjaki ni paringarangi. Jadi, 1 jam, 2 jam sebelumnya musti massempajang sapparanni. Iya. Lalu kemudian, iyaro idi keluargana aja na taganggui Ibu Sukma yakko purani massempajang sunna sapparang, aja na taganggui. Iya. Iya, ko weddingngi aja ni je tolo, mega tapasang, pa biasa to je tu mega pasanang, yakko melo ki lo Mekah. Iya, bali bola muna je itu. Iya. Suruh melli cere-cere, nappa 50 mi sebbu amplopna. Sangiya, lalengngi Bu Sukma 5 juta, suruh melli ki cere-cere. Dia apa, 50 mi sebbu, nappa makai ga parellawanna. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja nataganggu Ibu Sukma yakko purani massempajang sunna sapparang, nasaba meloni kasi nasadai bolana. Kemudian, saya ingatkan ki, Bu Sukma, perjalanan ke Mamasa dan sekarang setelah kita sampai di Makassar, yakko to melo na menre kappalae makkada tanggal 13 melo nakki jokka, Tabe uparengerangiki nasaba dua mitu masalah yaseng pesawat e. Sebelumna pole ni Makkah besok. Depa to pole, depa nangka, umrah belum. Aye tabe he. Dua mi masalah itu ko pesawat e. Teme sibawa ee. Iya mitu masalahna, busung ma. Teme sibawa ambang. Iyaro masalahna ro. Ya, jadi tabe busuk ma di, sebelum kita berangkat aja na atau mega tainu, yang paling masalah itu aja na mega tanre. Nasaba magi, melo gammaki ambang, oh, de gaga wai yase kapalai busuk ma. De gaga. Isu. He, biasa ki pake tisu. Jadi jangan sampai tabe millau doangi, aja na mega tanre nasaba magi, elo gammaki ambang ko yasena masalah. Nasessaki tu, masessaki. Iya ko biasa mokki pake tisu de marigaga. Tapi hai. Tabayangkan gare busuk ma. Iya. Jadi masalahnya di atas pesawat, buang air kecil, buang air besar. Nah, yase pesawat busuk ma, iya ko apa senna, makkita-kita mokki, iya ko engka tau pura nateme, makkutta-kuttana mokki. Apa mawatang toje itu WC-na itu, tapi engka motu pangantara, engka motu banu aga pramugari wa ditatana yang ketu. Iya. Nah, iyaro pengalamanku yang ketu pura wantara, Puang, jamaahku, tomatoa, wantarani lo ko WC we. We, napudangnga nasaba, macelle gamaki ustaz mengkeke. Ceh. Nakkedai ko, celle gamaki ustaz. Kan makkeda aja naseng mututu pintue, napa makkeda katta pakanjaki. Iya ko rape pintue, tapesse itu ilalang okko tua. Naseng aja pale taparape, tapi aja naseng mucellengi kamu ko icce. Tomatoa mi kau. Cuman, no, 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 tuh. Ai, matoani. Ai, de naga pada-padanna, oke, matoani. Masya Allah. Wattunna makkadaka, ko Pak Guru sebelum teme makkadaka, Bu, tabe tapesse mati ko purani teme tapesse, iya. Nasengi wai su. Na iyaro ko pesse iyaro tappa engka. Allupa isu. Wattunna pura teme, de napasangi solarana makkada he mage, kita itu. Iya, kejadian lucu iya de nangko allupai pa ibu sila jamaah yang dimuliakan Allah. Maselangi nasengi wai massu. Kan angin mi. Angin mi. Iya, angin mi. Ya tetap boleh mappesawa. Lupa isu. Napasangi solarana. Akhirna de kucellengi napita matoi solarana. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi, iya, maksudnya, insya Allah pemberangkatanta ini kalau Indonesia itu yang kita ambil adalah haji tamattu di, iya, Pak Guru Raki. Jadi, mesti sampai ki di Jeddah. Iya, dari Makassar sampai ki ke Jeddah. Ah, di Jeddah itu ada penyampaian dari ketua kloter, dari ketua rombongan, makkada, "Weh, sebelum kita masuk di tanah, di kota Mekah, mala memang niat memang naki." Iya, kita sudah berniat umrah karena yang dimaksud haji tamattu itu umrah dulu baru haji. Ah, jadi mau umrah memang nih. Tapahang di Ibu Sukma. Cuma ya, iya laleng sikit. Ah, tapi Bu Sukma, yang saya pesankan ya, ko pura naki mannia umrah, ya, nawaitul umrah, saya berniat umrah dan ihram karena Allah Ta'ala. Iya ko pura naki mannia umrah Bu Sukma, tabehe. Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji." Iya ko pura naki mannia umrah Bu Sukma, tidak ada lagi bahasa-bahasa dunia yang perlu kita keluarkan. Apa ji yang perlu kita keluarkan, apa yang perlu kita suarakan adalah bertalbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kita ulangi, kita sama-sama semua, Bapak Ibu, insya Allah. Mudah-mudahan lewat talbiyah kita ini, naobbi manengi Puang Allah Ta'ala dalam waktu yang dekat. Amin ya rabbal. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sekali lagi, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Masya Allah. Iya ko pura namannia umrah, Bu Sukma, iya nih. Makanya haji itu tabe, iyaro haji e, de muna na harus makkada iya pala manengi baca-bacana. Jangan sampai iya tu mancaji beban, Bu Sukma, nasaba depa tapala baca-bacana aja na. Itulah keistimewaannya haji, yakko to melo lo Makkah, namu tau de namacca mabbaca. Nasaba magi, de gaga wajib baca-baca ilalenna haji. Iya nggak? Gau-gau mi engka, tapi yakko baca-baca de, de napada ko to massempajang, yakko de tabaca Fatihah de nasa sempajang. Iya. Yakko de tabaca syahadat de nasa sempajangngi, yakko de to massalawa de nasa sempajangngi, tapi iya ko haji de sise mana hagaga baca-baca. Iya. Jaji Ustaz, de gaga. Iya ko de to seng mabbismillah, makkoni. Iya. Iya tu haji e kanjana. Jadi jangan sampai terbebani ki pole ko baca-bacana Ibu Sukma, ya aja. Iya. Oke. Jadi, makkarabai iyaro ko melo nakilo mattawaf, engka ji baca-bacana ko maccenneki pertama, ayya aja. Dek. Nah, kemudian dari Jeddah menuju ke kota Makkah, dari perjalanan itu de to namitta kurang lebih 1-2 jam, ya, 1,5 jam lah. Lettuni okko kota Makkah, istirahat ki jolo okko hotel e kurang lebih berapa menit lah. Nah, lalu kemudian engka napengumuman makkada, tabe, ko loterna mamasa, tolona mattawapa. Iya. Jadi dari Jeddah istirahat sebentar, itaro manengi koporta okko hotel e, ibawa naki olo ko Masjidil Haram. Okko naki mappammula mattawafa, Bu Sukma, tabe he, depa to mattawafa nappa ki tama okko Masjidil Haram. Iya ko tama naki okko Masjidil Haram, matanggalipki no, pada saat matanggalipki no, pitani Ka'bah e, Masya Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Okkoniro siapa pun yang pertama menginjakkan tanah suci, yang menginjakkan kakinya di Masjidil Haram, ketika natangngani Ka'bah e pole mabela, labbaik Allahumma labbaik. Maddunu manenni wai matanna tau. Semua orang yang melihat pertama Ka'bah itu akan keluar air matanya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Iya ko lettu naki okko sideppena Ka'bah e. Melo naki mattawafa. Kemudian tabe taperhatikan, Ibu Sukma. Jangan sampai ketua kloterta mitai-ita yolo makkada, "Bismillah ala millati Rasul, bismillahi Allahu Akbar." Kacio-cio toki di monri, padahal depa tadapi i, depa to silempu Hajaratul Aswad. Jadi tabe aja to kacio-cio. Iyaro parellu taperhatikan. Kan makkoi he. Iyaro makkoi masalah apa, apparekeng iyaro Ka'bah e. Iyapa naweddikki makkada, imau iyaro persyaratan, iyalengngi isyarat iyaro Hajaratul Aswad ko silempuni. Bismillahi Allahu Akbar. Nasaba mabelaki, maper na imaui limae nasaba mabelaki pole ko Hajaratul Aswad. Itu menandakan makkada imauni Hajaratul Aswad. Ipaenreni limae nasaba meloki mappammula mattawafa. Bismillahi Allahu Akbar. Maccenne naki. Appammula naki okkoro maccenne, Ibu Sukma. Aga ibaca, Ustaz? Iya ko de siseng gaga tapala, tapala moka, mega moka padoang tapala. Rabbana atina fid dunya, iya noro tapakoli-koli, Bu Sukma. Iya. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, tapalamo? Iyanaro tapakkoli-koli dua. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Yarega millau doanni, eh Puang, berikan kami kekuatan ya Allah, berikan kami kesehatan ya Allah dalam menjalankan ibadah hajimu ya Allah. Tapi maega tu tau tania je kesehatan, kekuatan, adisingeng naillau pada saat matawa pertama. Eh Puang, alengnga kasi dalle Puang, wih, paegae kasi dalle, wih, dalle naillau. Padahal, Masya Allah, nappai siesso lettu naokko Makkah, yang harus diminta Ibu Sukma, yang pertama yang harus diminta, yang utama adalah minta kepada Allah diberikan kesehatan oleh Allah. Inaro tuli tellau, eh Puang, alengnga kasi adisingeng Puang. Berikan kami kekuatan ya Allah untuk dapat menjalankan semua rangkaian haji ya Allah. Iyaro tuli tellau, aja na to millau jolo lain-laingnge, Ustaz Made. Illau yokko Puang Allah Ta'ala makkeda, Puang, talengnga kasi kekuatan untuk jamai haji ta. Iya. Maccenne naki akka, siaga ki maccenne? Akka pitu. Bagaimana caranya tanrai? Kacio-cio gammaki, pajani ketua ta, ketua rombongangnge, melo to naki paja di monri, jadi berarti de'pa nalettu. Selalu ki perhatikan itu sudutnya itu Hajaratul Aswad. Engka mo tu anu, okkoro Bu Sukma, lampu ijo, iyaro taperhatikan, iyaro lampu ijo, si lampu itu sibawa Hajaratul Aswad, iyaro sudutna iyaro neh, de', taperhatikan iyaro lampu ijo. Iyapa ko nadapini lampu ijo berarti tarekeng ni siddi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika. Satu. Tapputara seki dua. Aja to kacio-cio okko rombongatta makkeda, "Weh, selesai ni, bubar nakki, langsung nakki bubar." Berarti de'pa naselesai di pattawapata. De' tu nassa umrata. Di sinilah rukunnya umrah. Di sinilah rukunnya umrah. De', aja to tassala okkewe. Itu mapparingerrang okkewe. Nasaba biasa engka kasi jamaah, pajani yolo, bubar to yalena monri. Tappa langsung mani massu. Nasaba magi de'pa nalettu okko garisi'na iyaro Hajaratul Aswad. Ini yang saya ingatkan. Kemudian, iya ko pura naki mattawafa Bu Sukma, soro naki massempajang sunnah. Ya, di belakang makam Ibrahim. Tapi nasaba mega tau, lo naki mabbiri-biring okko tu. Insyaallah nalemmoki tu arahan ketuata rombongatta, insyaallah. Iya ko pura naki mattawafa Bu Sukma, maka kita dianjurkan untuk minum sebelum melaksanakan sa'i. Iya, de'. Sebelum melaksanakan sa'i, makanya tabe mapparingerranga. Iya ko tainungi wae Zamzam yang pertama kalinya Bu Sukma, taniakang ya ko makkeda, "Puang, tapancajiwi saba iya wae Zamzam e, de' ku malupu, makkotoparo de' ku madekka selama kulaksanakan kasi hajita." Iyaro taillau. Pappasenna topandetata, iya ko tainungi wae Zamzam e pertama menreki Makkah, pada saat tainungi taniakang makkeda, "Puang, wale kasi iye paraga-raga wae Zamzam e, aja na kasi ku malupu, aja to kasi ku madekka selama menjalankan ibadah hajimu." Ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi setelah sa'i, Bu Sukma, semuanya ada pembimbing. Yang kemana mau aja pembimbing. Tapi ada hal-hal yang harus disampaikan ki, paringerangi ki. Kemudian setelah sa'i dari Safa dan Marwah terhitung lagi satu, Marwah ke Safa terhitung lagi satu. Kemudian dimulai dari Safa berakhir di Marwah. Ya ko pura naki massa'i, Bu Sukma, insyaallah yang rukunnya umrah itu adalah tahallul. Niga wedding teppakangngi biluata, Ustaz? Ya ko makkunrai idi tona. Aja na tareppai tu, nasaba malampe mo gemma'ta, malampe mo biluata. Idina. Iya. Di? Tapi iya ko melo sikirekeng pa engka sirekeng tanu makkeda, wedding mo nabaca-bacai. Aga je bacana, Ustaz? Ta bismillah bawang. Iya, ko de kan maega je tau e. Be, ibawani goncingnge. Bapak e, goncing engka jolo, boy. De tu melo goncing, idi to na goncing. Tabacani, "Bismillahirrahmanirrahim." Selesai. Iya. De, iya mi ko engka mo anggotata siteppa-teppa ki ko ti biluata. Tapi aja na to maggondolo. De, mapparingerrang aja, Bos, ma. Iya, aja lalo to maggondolo. Iya. Iya, jero makkunrai namu cedde mi. Iya, de. Iya. Loka masiki padorani mi. Iya. Jadi, setelah melaksanakan sa'i tahallul, maka kita sudah melaksanakan umrah. Berarti, alhamdulillah, puranaki laksanakan yasengnge umrah. Nah, selama di tanah suci Mekah, mattajeng naki maitta tu. Sampai kapan, Ustaz? Sampai malleppo tauwe. Jadi, tabehe. Aja laloki okko-okkoki hotele, busuk maajaki na makkada okkomi hoteleta massempajang. Tausahakangngi setiap sempajang parelluta, okkoki Masjidil Haram. Ustaz, pada-pada moi na tana Makkah mana mojere, de napada. Nasaba magi, makkeda Nabitta, barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, iyaro hotele tania Masjidil Haram, tana Makkah mi. Tapi yang dimaksud oleh Rasulullah hadisnya adalah yang sholat di Masjidil Haram. Nah, iyaro hotele saliwenna iyaro Masjidil Haram. Jadi aja tacoba-coba. Artinya makkoe Ibu Sukmae. Iya ko tollo Makkah na deje gaga je tu aga-aga wedding ipegau sangadinna makkasiang de. Iya memang tomi jero. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian iyaro mabbalancae, Pak, asala purani massempajang, idi meni. Yang jelas aja kinangka tasalai sempajatta ko Masjidil Haram. Iya. Apa de'na tu najampangiki anu e ketua rombongan ko, pada idi mani sikamara. Nasaba beberapa hari, kurang lebih 20 hari lebih, iya 30 hari, okkoki ro tana Makkah tu. Massempajang mani matteru ijama. Iya. Sikamarata mani, wedding perhatikangngi. Jadi, tani ro sikamarata saling, apa namanya, memberi semangat, aja kita coba-cobai massempajang okko hoteleta, aja tabiasangi nasaba magi, iya kokkoki lagi Makkah de nangka tolo masigi, apalagi ko lettu sigi okko. Iya. Ternyata iya tu Ibu Sukma okko Mekah, ibadah yang kita lakukan di tanah suci Mekah, makkotoparo Madinah, itu adalah latihan. Latihan mi okko tu. Iya. Kapan hakikinya? Iya, ko rewe neki okko kampotta. Okkoki lagi Makkah na de tolo Masjidil Haram, apalagi kokkoki. Mabela ke masigi okko. 1 kilo. Boh, mabela. Iya, kan angka motor makkokkoe. Iya. Jadi Masjidil Haram lagi de taloi nama nyata-nyata koni Makkah na de mo pataloi. Apalagi kokkoki. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, setelah itu, tabe, Bu Sukma, setelah masuk hari H, cedde mani waktu, melo naki perjalanan dari, apa namanya, dari hotel menuju ke Padang Arafah untuk melaksanakan wukuf di sana. Di Bu Haji, Bu Sukma, insyaallah, Bu Haji Sukma. Iya, jadi mappamulaki nia haji dari tempat tinggalta menuju ke Padang Arafah. Ya. Nasaba melo naki wukuf bajanna. Iya. Okkoniro Bu Musdalifah, fala rafasa, makkedai Puang Allah Ta'ala, faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Iya ko pura seki mannia haji, tidak ada yang bisa kita lakukan. Pokoknya massikkiri ni, jangan ada saling benci membenci, menceritakan kejelekan orang, pokoknya de na wedding tema bicara-bicara lidah. Iya, ko purani tu mannia haji menuju ke Padang Arafah untuk melaksanakan wukuf di sana. Jadi, insyaallah, Bu Sukma, saya doakan ki perjalanan hajita dan setelah itu melempar jumrah di Mina. Ya, tabe, saya hanya ingatkan ki Bu Sukma, iya ko to melempar jumrah. Iya. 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 Masya Allah. Iya. De, wah, de na kumanna na ko lake, Allahu Akbar. Iya. Tania kami aman di masuk. Insyaallah. Iya. Ternyata itu hakikatnya itu lempar jumrah. Itu. Oi, Bu. Oi, Bu. Mapparengngerang, Bunda, mapparengngerang, napa nadapi wettunna ku parengngerang ki. De nawedding maloppo sadda okko saddanna lakke. De nawedding maloppo saddanna makkunrai okko saddanna lakkenna, de nawedding. Dosa loppo. Wedding mo ko bantai. Kemudian, de nawedding gerra-gerra lakkai Bunda Besti, de nawedding, dosa loppo. Aga toje sas desi gaga na jama-jama wonde wai matinro, namu matinro. Ila dampa memang ni Bu Sukma. Nako saya toje tu makkeda biasa tanannaki bapak. Iya. Iya, Masya Allah. Jadi, Sininna iyaro sipa-sipa jae okko toddangnge, wattutta melempar jumrah. Ini akan mia mende, Puang. Iya ko lettu ka matu de na kumelo sibombe-bombe, Puang. Allahu Akbar. Tabe, tabe, tabe. Oh iya, iya. De, busukmu. Iya, di situ. Itulah hakikatnya lempar jumrah. Semua sifat-sifat jelek kita, insya Allah. Iya. Okkoni riniakan, tennapodo mana ya kalettuki okko lisu silo Pare-Pare, insya Allah kita hidup rukun dan insya Allah haji kita haji mabrur. Amin ya rabbal. Tabehe, yang dimaksud dengan haji mabrur adalah, tabehe, iyaro wattunna depa napole Mekka, marejji lo massempajang. Bangka toje tu biasa tabe engka jamaahku melo lo umrah barararara. Alena je lo bukka masigi e. Makkeda pukkatte, "Weh, iko je melo jama-jamakku, de melo ki lo umrah." Sisenna pole umrah de sisenna nangka nalejja masigi. Iya. Engka toji tu tau makkoro, Bu, de. Tabe. Inilah pertanyaannya, apakah umrahnya diterima, apakah umrahnya mabrur atau tidak? Makkeda to panritata, okkoni muita itu tauwe makkeda itarima ga hajjina, pol ga tarima ko Puang Allah Taala to de. Iya, iya ko apalagi engka haji pole ni Mekka de massempajang, oh, tabe, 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 tabe. Iya. Arogi apa ga tu idi ko pole ni Mekka haji lompo naki busuk mah de. Na de to massempajang, we tabe rogi loppo ki, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, saya kira intinya pada hari ini, apa yang kita laksanakan pada hari ini, pertama, melo millo doangengngi alena silessuretta, keluargata Ibu Sukma, tennapodo makkeda kasi salama, ellau salama toi lisu. Amin ya rabbal. Yang kedua, sarekkuammengngi iya ko puraki sipekka-pekka, sisala-sala ada alena Ibu Sukma, inilah saatnya kita saling maaf memaafkan. Iya, makkotoparo alena Pak Taler, Pak Taler itu. Pak Taler, iya, suaminya Ibu Sukma, tabe Ibu Sukma. Iya, ajanna Pak Taler milo dampeng okko idi, idi milo dampeng okko Pak Taler. De, iya. Nasaba makkunrai je tu ega-ega dosana no makkenna. Takko tu ya. De. Mangke? Bacang Yasin. Tabacakang Yasin, Bunda, mala. Iya ko matinro ni, mangorro-ngorro ni, moloki mala wai jenne, ale korangnge, tabacakang surah Yasin. Tapallebbai sajadae, massempajang sunna ki ruang rakang, ko purani massempajang sunna, baca naki Yasin, ko purani tabaca Yasin, angkat tangan kita mohon kepada Allah, aga padonganna? Tangkalingi? Aga padonganna? Taillau ko Puang Allah Taala makkeda, "Eh, Puang, barakka'na surah Yasin kubacai, Puang. Alani taro-taromu, Puang, amin ya rabbal alamin." Cau ni mannenna. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele ladde, Ibu. Niga suroki makkeda. Iya, di. Jadi, Ibu Sukma, iya, saya doakan ki, insya Allah, dalam perjalanan ta menunaikan ibadah haji, salama ki lo, salama toki lisu. Dan insya Allah haji ta haji mabrur. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doang alena silessuretta keluargata Ibu Sukmawati, insya Allah. Binti Lamasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ya Allah ya Rabb, jadikanlah pertemuan kami pertemuan yang Engkau ridai, pertemuan yang Engkau rahmati, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami berkumpul pada hari ini, ya Allah, di rumah Ibu Sukma binti Lamasa, ya Allah. Kami berkumpul karena Engkau sudah panggil ke tanah suci-Mu, ya Allah. Kami mohon pada-Mu, ya Allah, berikan kesehatan, berikan kekuatan kepada Ibu Sukmawati binti Lamasa, ya Rabb, agar senantiasa dapat menjalankan proses ibadah haji, ya Allah, dan Engkau jadikan ibadah hajinya haji yang mabrur. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal alamin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Iya, kana. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.